Azul, azul, akk d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir, wala xir tettilim. Xedmeɣ akkagi ahat la vidéo i wigad i d-yeqqaren Kahina ɣef ugaṭu-nni i d-xedmeɣ akkenni. Llan wigad ur yessinen ara s les grammes, ad d-ɛerḍeɣ ass-agi s ifenǧalen neɣ s lvirat. D acu kan ilaq ad teẓrem, yella ufenǧal ameqqran, yella ufenǧal alemmas, yella ufenǧal daɣen amecṭuḥ. Akka d lmul-agi ara s-xedmeɣ atan, xaṭer ad t-id-reqqɛeɣ, yeɛni agaṭu-agi d agaṭu n ččina, ad t-id-xedmeɣ s ččina. Voilà, ilimt yid-i, i wakken ad twalim la recette-agi. Wigad i d-yennan, wigad ur yefhimen ara s les grammes, ad t-xedmeɣ s tɣenjawin, u manṭu daɣen s lkas. Akka ad tfehmem acḥal i yesɛa lkas-agi-inu, akka. Dagi ad ddmeɣ yiwet n tɣenjawt, yiwet. Atah amek ara taččar taɣenjawt tameqqrant n lmakla. Ok, d snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tesɛa, 11 n tɣenjawin timeqqranin n lmakla i yesɛa lkas-agi i 180 gram n sskeṛ. Xedmeɣ-d 250 gram n lfarina. Ad d-ččareɣ lkas-agi acḥal ara yawin n tɣenjawin. Ha-t-aya. Yeɛni ass-agi ad xedmeɣ rebɛa n tmellayin kan i unebdu-agi n wass-agi. Ad yemxalaf akked win i d-xedmeɣ tikkelt i iɛeddan. Atah amek ara ččareɣ tiɣenjawin-agi. Xedmeɣ déjà yiwet, tagi d tis snat. Tlata. Rebɛa. Rebɛa. Xemsa. Xemsa. Beɛda ad ken-ǧǧeɣ dagi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. Ad wen-d-iniɣ acḥal i yettawi n lfarina lkas-agi. Lkas-agi yettawi 10 n tɣenjawin n lfarina. Twalamt-t-id amek i tent-id-ɛemmreɣ, ur ččurent ara mliḥ. Dagi sebɛa, yeɛni afenǧal d nnefṣ. Ha-t-ah, sebɛa n tɣenjawin. Acḥal ara yawi ufenǧal-agi i 150 millilitres n zzit? Yeɛni nnefṣ ufenǧal-agi. D afenǧal s wacu i d-qewseɣ lfarina akked sskeṛ. Kif kif. U dagi daɣen afenǧal-agi yesɛa 65 millilitres n uyefki. Atan twalam-t-id acḥal, yeɛni lkisan-agi, toujours ttɛerraqeɣ, qqareɣ-d afenǧal. Lkisan-agi ɛedlen irkelli. Atah, d lkas-agi s wacu d-qewseɣ ayefki, d sskeṛ, d lfarina, akked zzit daɣen. Akka. Tura dagi, aql-i xedmeɣ rebɛa tmellayin. Ad xedmeɣ 180 gram n sskeṛ-agi. Atan akken i t-id-tettwalim dagi. Nniɣ-awen ur yeččur ara ufenǧal-agi mliḥ. Ara ad yerwi. Syin ɣer-s ad uɣaleɣ. Atah amek i yerwi, yimsefliden. Twalam-t-id neɣ xaṭi, ilaq ad yerwi akken iwata lḥal. Timellayin-nni akked sskeṛ ilaq ad d-yerwi akken ilaq. Tura ad ɛeddiɣ ad rreɣ isufar-agi nniḍen. Tura ad rreɣ zzit-agi ɣef tikkelt. Atan. Ad rwiɣ. Amek yerwi. Kkateɣ ɣer lqaɛ. Wa ad rnuɣ ayefki-agi. Daɣen ɣef tikkelt. Dagi daɣen ḥwaǧeɣ 65 millilitres n ččina-agi, aman-agi n ččina, yeɛni lqis ad yili kif kif akked uyefki-agi. Cwiya n lmelḥ. Tura ad smireɣ lfarina, sebɛa n tɣenjawin, di lkas-agi llant sebɛa n tɣenjawin. Ad awen-d-iniɣ dagi, ur bɣiɣ ara ad kkseɣ, yeɛni, di la vidéo-agi neɣ ad tt-ssizzleɣ, bɣiɣ ad twalim akken iwata lḥal amek ara d-xedmeɣ, yeɛni, angul-agi. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ nekk lfarina-agi-inu tesɛa iɣes-agi n ugaṭu, tesɛa la levure chimique. Yeɛni tzemrem ad txedmem tacekkart-nni i yesɛan 10 les grammes. Yeɛni llant deg-s 10 tɣenjawin. Ha-t-ah. 10 tɣenjawin. Dɣa ad smireɣ irkul ɣef tikkelt. Mɛas cwiya n zzit. Mbeɛd sefḍeɣ-t-id akk akkagi. Akked cwiya n lfarina. D acu? U dagi ad s-rnuɣ cwiya n waman-agi n rriḥa-agi n ččina. Ma d ciṭuḥ-agi d-yeggran akka, ata, yeɛni ma yeɛǧeb-awen, yeɛni ma ulac, normal. Ad sxedmeɣ, ad ɛiwdeɣ kan ṣṣifa. Twalam-tt-id, ṣṣifa kan ara tawraɣt. Ad sxedmeɣ ṣṣifa-agi, attan d tazeggaɣt, ɛerqeɣ-d zgelli akka, xedmeɣ-as tawraɣt. Wehmeɣ acu-tt ṣṣifa-agi. Finalement ur tt-skelseɣ ara, aǧ ad t-d-ɛiwdeɣ, yeggra-d ciṭuḥ. Yeɛni mačči aṭas. Tura ceɛleɣ ar 170 n tfasniwin n lḥamu n lfur-agi-inu. Ad d-yeww akken waḥed 30 dqayeq. Akka. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ daɣen anda i ilaq ad d-yeww ugaṭu. Twalam tella tseddart-agi tamenzut, tiseddart tis snat, i tis tlata. Ilaq dagi i tis tlata ara d-yeww ugaṭu. Akken teẓram, neɣ wigad ur yeẓran ara, lfur yella anda i ilaq ad d-yeww uksum, weɣrum, axbiz-agi akked ugaṭu-agi. Akken tettwalim dagi, ḥwaǧeɣ lkas-agi n waman n ččina. Tanasit smireɣ. Wa d-rnuɣ nnefs n lkas-agi n waman. Ha-t-ah nnefs n lkas-agi n waman. Tzemrem ad txedmem sskeṛ ɛla ḥsab akken i wen-yeɛǧeb. Nekk xedmeɣ yiwet, snat, tlata. Ad xedmeɣ yiwet n tɣenjawt-agi tameqqrant, la maïzena n iwren. Atta tis snat. Ilaq ad yerwi, ha? Ilaq ad yerwi tura akkagi. Yeɛni zemreɣ, xaṭer ččina-agi, aman-agi n ččina ur zeggaɣit ara mliḥ. Akken ikemmel, ilaq ad t-nrewwi, ha? Ttuɣ ur d-nniɣ ara, ilaq ad t-nrewwi akkagi, ur d-nettekkes ara akk afus-nneɣ deg walwal, ama ɣ-tenṭeḍ neɣ ad tciḍ, xaṭer aman-agi n ččina d la maïzena-agi d sskeṛ-agi, dqiqa ad tekkusem, ad teddukel irkelli, wakken kan ad tuɣal yeɛni d tazurant. Wa negzem taččint-agi, yeɛni tamandarit-agi, wakken kan ad ncebbeḥ yis, imi t-id-nexdem s ččina. Voilà. Attan akkagi. Qedder neɣ tayeḍ. Voilà, akkagi tura. Beɛd ad s-rnuɣ sucre glace-agi. Teẓram d acu i d-ufiɣ? Ddmeɣ-d ifer-agi n ṭumaṭic. Ilaq. Ilaq ad yesɛu ifer. Voilà. Tura s-rnuɣ cwiya sucre glacé-agi. Bqi s-d-rnuɣ ifer. Acu kan s-d-rnuɣ ifer-agi. Ha-t-an. Ha-t-aya. Voilà. Zeɛma yewwet-d udfel f ččina-agi. Et voilà. Tura azekka, xaṭer ilaq ad tekkusem ččina-agi, umbeɛd ad t-id-negzem, ad twalim daxel. Tanemmirt-nwen. Azekka ad uɣaleɣ. Et voilà, tura ad t-id-neddem. Yeqqen-aɣ ad ǧǧeɣ arma d azekka.